in the body of Christ. Shut up. I have an assignment to bring him down, and I have to do it well. And you have to support me to get it done well. Everyone, hello my beautiful people. Is your one and only Lady Joy. If you have not subscribed, my darling people, go and subscribe and smash the notification bell. Thank you. God bless you. My darling people, today topic na about this Princess Belema, this pastor wey dey America, and the other man wey still dey America too, na pastor. Ever since, I just dey watch them. Their saga for social media no be small one o. Pastor and pastor. The other one na woman of God, the other one na man of God. My darling people, wetin come dey shockalize me na be say, wetin come dey make them dey quarrel now, na the part wey me I no too understand, my darling people. Abeg, una no mind my voice, eh? I get catarrh and cough. So, my ogbonge people, ever since this Princess Belema dey always dey come talk down on this pastor, dey talk the pastor na bad person, say God say the pastor go die, the pastor no good. E don talk so many things about this pastor. She dey always dey spoil the man name. And before, this man na one of his favorites. He dey always dey praise this man. Not know he say something was going on between the two of them wey we no know. Because ever since, I dey see the way this woman take dey attack this man. I dey reason, I say, why this woman dey attack this man like this? Why? Wetin be the problem? You understand? Before I come finally see the video wey the man do, I go put am on and listen o, because the thing dey shockalize me now. Na now everything now come dey read, like, everything now come dey surprise to me now. Say, wetin make this woman dey vex for this pastor ever since? Na now me come know now say she and this pastor be dey date each other. Na wow, na now I understand. So two of them be dey do corner corner love. You wey be woman of God o, and that pastor get wife. You be dey jogodo with this pastor ever since. Now, if I say the pastor now come tell am now say he no go fit continue again. Na him this woman of God now dey vex for the pastor. My ogbonge people. Because every day, this woman must come out, talk about this man, say he must bring am down, say make people, e go say many different different women go dey call, na so the man first toast them, na so the man do this. So the man now come talk now say he no do all those things. Say this woman, na vex, just dey vex say because he tell am say he no want the relationship again. Na be the anger wey dey her body, no be another thing. Say he no get the time wey he take toast am, toast another girls wey he dey bring. He say he no toast anyone o. Say this woman just wan spoil him name. I was like, ah ah. Wetin go come make this woman now wan spoil this man name? Na me no understand. Na by force to do relationship. Relationship no come work out. Everybody go your own separate ways. He say the woman now dey pay people make dem come dey bring her down. Dey pay people, pay different different girls make dem come dey testify say he first date them, he first toast them, he first give them belle, different different things. He say no know why the woman dey do am. He say so tey the woman say God tell am say he go die 3 days time. He say 3 days reach, he no die. He still come again. He say God tell am say make dem no worry. 2 weeks time, he go kpeme. He say 2 weeks time still reach, he no kpeme. The woman no gree leave him alone. Wetin me see for there be say this woman dey in love with this man. He pain am well well say the man leave am, because I no know why e dey disturb the man. I no know why the thing dey pain am for body. Na that part na me I no understand. The pain is too much. The thing dey really dey pain her for body no be small. Ah ah. Hey, saga between pastor and pastor. Because this woman, this Princess Belema, I don even look am say sometimes if I dey watch her before when she just come, and this pastor say na him ordain her o. He say na him bring her come out. He no know why she come dey do all those things to am now. That woman before, when she come out, she dey really dey talk well, dey preach well. But this one wey she come dey now, me I no come understand. She don change. Even so many of her members dey even write say, "You people are fooling, you are fooling yourself. Please, make dem stop this thing." Ah, ah. Una know na Princess Belema. The other man, Pastor, don't forget the man name, but if I put the video, una go see am. So this saga between the two of them don too much now. So now I say make I come tell my ogbonge people, make una see chook mouth for this thing. Say these things wey these two pastors dey do, so na good thing. Na good thing by that, lay people. Wetin dem come dey teach the rest people now wey dey under them? Wetin dem dey teach them? So anything wey una think about this video, make una leave una comment for the comment section. Thank you, everybody. Take care. Bye. Hello, my name is Bishop Blessing Samuel, and I'm here to address the allegation made by one evangelist, Princess Belenzi. Now, everything she said in that video is a complete lie, and it's coming from a place of a scorn and bitter woman. I am not nobody, and I cannot. I met Belenzi some time ago. I brought her to Christ. I raised her up in church. I converted her and ordained her as an evangelist. We became friends and eventually went into a relationship that didn't work out. I did the best I can to make it work, but it didn't work. She walked away from the relationship. She left. I never broke her heart. I never left her. As a matter of fact, I fell sick at the time and I was at the point of death. And this lady walked up to me and said that God have revealed to her a new man, a new husband, that she wants to go ahead with one of our instrumentalists. And I left her alone for good. And when she saw that I didn't die, I don't know what came over her. And ever since then, she has turned to a sworn enemy. For the past 2 years, she has been on my case every day. She talks about me. She speaks ill of me. She posts my picture. As a matter of fact, she said God told her that her assignment now is to destroy me. That God told her her assignment is to bring me down. She said I was going to die in 3 days. That didn't work. She came again, said God said I would die in 7 days. That didn't work. She came again that God said she should insult my family. That didn't work. She came, accused me of that didn't work. She came, called me voodoo priest, witchcraft, all kind of names. She said I've killed people everywhere in Africa, in America. That didn't work. Now, the latest she's doing, she's going about giving people 1 million naira to come and testify against me that I them. Now, who on earth does such a thing? That is wickedness of the highest order. How can a human being be that bitter and be so evil to be giving people money to influence them to lie against somebody? Now, it's a very, very terrible thing. And if you have been before, you don't need to be paid for you to speak out. You know the human rights, you know the police, Nigerian police, to the right place to follow. But this woman is hell-bent in destroying my name and reputation. But it's not going to work. Princess Belemzy, wherever you are, I don't know why you are not able to move on with your life. I don't know why you can't stop talking about me. But listen, for me, I have moved on. This relationship has ended, and there is nothing you can do about it. I pray that God will heal your heart. I pray that this wickedness and bitterness in your spirit will leave you. You no longer preach Jesus, and all you preach every day is Bishop Blessing Samuel. Now, how can God assign you to come and destroy a man that you once say you love? If God wants to kill me, God should kill me himself. God don't need your help. I wonder who will marry you with this kind of character. May God help you. So you see me and Bishop Blessing think, this is, you guys gotta make peace. You guys are disgracing the body of Christ. Shut up. I have an assignment to bring him down, and I have to do it well. And you have to support me to get it done well.